Kev txhawb txoj cai ntawm poj niam txog kev siv av thiab kev muaj vaj huam sib luag poj niam txiv neej hauv zej tsoom ntu ob. Kuv cia siab tias yuav tau hnov txog lub koom txoos. Lub koom txoos no ntxim yuav haum siab. Nyob zoo, kuv lub npe hu ua Ncaj Ncees, thiab kuv tus phooj ywg ua hauj lwm hu ua Sib Txig. Peb tuaj ntawm koom haum pab zej tsoom uas yog ua num txog kev txhawb kev muaj vaj huam sib luag poj niam txiv neej txog kev ua tswv cuab av thiab kev pov hwm xyoob ntoo. Hnub no peb yuav tau kawm los ntawm tsoom poj niam txog lawv li kev paub kev pom txog kev muaj feem cuam thiab kev txiav txim siab txog kev pov tswj tej av thiab xyoob ntoo hauv zej zos. Yog li ntawd, peb los koom sib pauv kev paub kev pom thiab saib seb muaj dab tsi uas peb tuaj yeem sib hloov kev paub nrog cov niam txiv kwv tij ntawm no. Nyob zoo, kuv yog ib tug tswv cuab ntawm pab pawg tswj cov xyoob ntoo hav zoov ntawm zos. Peb xyoos tag los no, txoov kav pov tswj zos tau tsav koom txoos sab laj txhawm kom muab cov av thiab xyoob ntoo rau cov neeg nqis peev xam pab thas. Sij hawm ntawd kuv nkag siab tias kev muaj feem koom ntawm poj niam yog tseem ceeb heev, vim kev plam tej av thiab tej hav zoov hav tsuag hauv zos yuav muaj kev cuam tshuam txog kev ua neej nyob ntawm peb lub neej yav pem suab ntawm tej xeeb leej xeeb ntxwv, kev ruaj khov hauv sim neej, thiab peb tej chaw nyob ib puag ncig ib yam nkaus. Cov koom txoos li no yog sij hawm uas tseem ceeb rau peb uas yuav tau lees txais lossis txwv kev nqis peev xam pab thas hauv peb lub zej zos. Tag nrho tsoom poj niam hauv zos tsim nyog koom thiab hloov pauv tswv yim ua ke. Nyob zoo, muaj ib hnub pawg neeg npaj txog dej num kev siv av yam muaj feem xyuam tau tuaj txog ntawm peb lub zos, txhawm rau kev ua raws kev siv av yam muaj kev feem xyuam. Kuv tau nkag mus koom lub koom txoos ntawd txij thaum pib, vim kuv xav paub tias pab pawg dej num yuav ua li cas rau cov av thiab peb cov xyoob ntoo. Peb tsoom poj niam tau muab kev paub rau pab pawg neeg ua dej num, koom kev mus ntsuam xyuas cov av thiab faib cov ciam av, thiab sib tham txog txoj cai tswj xyuas cov av hauv zos. Hauv peb zos tseem muaj tus sawv cev tsoom poj niam nkag mus koom ua pab pawg tswj xyuas cov xyoob ntoo thiab tus sau se av ua pab pawg hais daws kev cov nyom hauv zos. Nyob zoo, kuv yog tus coj ntawm pab pawg hais daws kev sib cov nyom hauv zos thiab muaj txoj dej num hauv kev saib xyuas hais daws kev sib cov nyom txog cov av. Thaum kuv tsis tau raug xaiv los ua ib tug hauv pab pawg hais daws kev sib cov nyom hauv zos, tau muaj khoom kam tawm ntawv av tuaj txog hauv peb lub zos. Kuv kuj tau koom nrog cov khoom kam kev tawm ntawv av yam muaj kab ke. Kuv tus txiv thiab kuv tau koom thawj lub koom txoos pib. Thaum rov los tsev, wb tau los sib tham txog kev tawm npe hauv daim ntawv av. Wb nkawm niam txiv pom zoo tawm npe ua ke hauv txhua daim av. Wb ob leeg yog tus tswv cuab av yam ruaj ntseg, yog li ntawd wb tau sib sab laj tas li tias yuav siv cov av mus li cas. Wb tseem tau npaj lub hom phiaj tseg tias wb yuav faib cov av no rau tub thiab ntxhais huv si. Ua tsaug ntau ntau rau kev sib hloov pauv kev paub kev pom. Kuv cia siab hais tias ib zej tsoom poj niam txiv neej txhua hnub nyoog uas tuaj koom lub koom txoos no yuav txhawb kev muaj vaj huam sib luag poj niam txiv neej, txhawb kom poj niam tuaj koom thiab muaj cai hauv kev txiav txim siab hauv kev pov tswj tej av sib luag zos nrog txiv neej. Yog lawm, txhawm rau kev tuav meej tias tej av thiab hav zoov xyoob ntoo zej tsoom tau txais kev pov thaiv, yog li ntawd nws tseem ceeb heev uas yuav tsum muaj tus sawv cev ntawm poj niam hauv pab pawg tswj xyuas av thiab xyoob ntoo. Yog peb cov pej xeem zos muaj lus noog lossis siv sij hawm xeeb txog tej av, tuaj yeem hu noog kev paub nrog chaw ua hauj lwm uas muaj feem xyuam raws li tus zauv hu xov tooj muaj no: 156 xaim duaj xab phas heej xaj, 116 xaim duaj nom tswv kav teb chaws lossis tsoom fwv, 1514 xaim duab kab xuam xab phab nyas koom tham mas xaj thiab xeej vaj lob, 021 263 577. Chaw ua hauj lwm kab xuam xab phab nyas koom tham mas xaj thiab xeej vaj lob, 1512 xaim duab kam mab npas, 1510 xaim duab pov thaiv cov neeg siv khoom, 1511 xaim duab ceeb toom kev puas tsuaj kev ua hauj lwm thiab kev pab, 1362 xaim duab pov thaiv tsoom poj niam thiab me nyuam yaus, xoom pab tswv yim xoom kav xab hab phas poj niam laus, 1300 xaim duab tawm tsam kev ua luam muag neeg, tsev ua hauj lwm tub ceev xwm pov thaiv thiab tawm tsam kev ua luam muag tib neeg, 030 566 8539, 039 kev cai lij choj txhawm rau laj mej pej xeem, chaw kawm kev cai lij choj nib tib xaj thiab lav thaj xaj mab has vib thaj nyas lais heej xaj.